Sa maabot nga mayugis, kita naman magapili sang bagong nga mga opisyales. Aton kilalahon, kag binagbinagon ang kandidato nga aton pagaputuhon. Kag kita mangin gabahin sang boto mo, ipatrol mo sa automated election 2010. Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo. Para sa automated election 2010. Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo. Para sa automated election 2010. Boto mo, ipatrol mo. Para sa matinlong na election sa sininga tiyempo. Yari sa aton mo ang gahong. Para sa nagkakadapat nga maminigal sa aton na nasyon. Pinihunda ang politiko nga may maayo nga figura kag ehemplo. Pamunta imo isa ka boto. Nangataya ang imo pas ang nagkakuturo. Para sa kauswagan, para sa kagahong, para sa kalinungan, para sa aton nga palaabuton. Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo. Para sa automated election 2010. Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo. Para sa automated election 2010. Boto mo, ipatrol mo. Ini na ang tingon para kita mangin alisto. Hindi kita magpadala-dala sa suhol o magpati-pati sa mga isyu na ginatapol. Putuhon na ang kandidato na wala inumalia. May isugad kaanan para sa pangimanwa. Pamunta imo, isa ka boto. Inaamo lang mabakto sa atong na gobyerno. Para sa kauswagan, para sa kagahong, para sa kalinungan, para sa aton nga palaabuton. Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo. Para sa automated election 2010. Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo. Para sa automated election 2010. Pupunta ang kandidato na mapinuligod. Boto mo, ipatrol mo. Pupunta ang kandidato nga mapinaupuso. Boto mo, ipatrol mo. Pupunta ang kandidato nga respetado. Boto mo, ipatrol mo. Pupunta ang kandidato nga religyoso. Boto mo, ipatrol mo. Siya mangin maayo nga modelo sa mga kabataan. Siya mangin isa ka inspirasyon sa aton mga ginikanan. Sigampig sang kapapainan kag kasigulangan. Iya sa tagun ng mga naray-saray nga kausa sa kalaman. Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo. Boto mo, ipatrol mo. Para sa automated election 2010.